Omanyete mugire etaito y'omuntu ayirwa sumu bwa ene yenyencho sana. That is it. Woniga bakristo barali bekanisa oba kumiringa kimono mugire atanjiri etaliri yaire. Tuli kuri juvenile mugire. Okuru mulisia juvenile. Omwando tuli kuri omwando. Okuru mulisia omwando. Mateboni yentu bwata Joseph tuli no mulisio tuli. Abuna abantu babere toli. Wajiboli na malisia ase studio ase gekora garo watambukira ku kiwangi gochie kende yetaite yunye tumie. Biyabona sana. Wajiboli karibu sana nekene abalisi bayikirega mulisio mwando mulisi mugire no mulisio toli togosanga lesson chito bono mambia na bono buguli lesson yago eyamasemo kertogoso asese nditangani mulisio toto tebingo ngaitu alinge ekeli na keratonya kulia mangana yekote ya mono hase wiki elia ni gotu anyarite kwa watu koligereria anene mono ngakitu konyara kwa watu kumumanya Nyasaye na kumumanya Nyasaye akanyara kwa kwiyurukia buna Nyasaye ole bwobwanjani Nyasaye oyoro machenu Nyasaye oyole omutongi na ando omutongi bwo bwegenu kabisa na ande Nyasaye oyuko nyara kwa gutumanya chimbwe cheito na Nyasaye oyuko ganinga tunyara kwa watu kwagacha obwa amate bweito amonere bunyara kwa bwogukina igo buna tukunyara kwa watu kwa baigo na kitu anyate kwa watu koligereria egara tunyara kwa watu gutwara that strong relationship tutwara obwa amate boli bwa bene amonere ekara tuanyara kwa watu ko bubeke sinjire kabire yo bono lioli na watu kunyara kwa watu kumumanya Nyasaye kiagera litangani Nyasaye actually ni gari obwanjani Nyasaye ni gari omachenu Nyasaye ni gari oyubwa mabebe na ande orumoto omotongi Nyasaye nero kunyara kwa gotoretera imbwa ya bene inga nero kunyara kwa koleta obwa amate buri bwa bene gocha stole egera tunyara kwa to kubwatia imbwa yaye no nyana nyole teli swali ndi abore tuwe actually asesimi I hope opadia kionga no tegerete ekiagera you ask that question, can we be holy like God? I think that tuchakire gago mulisi ntunyara kwa batoko wa chenu una Nyasaye mono mulisia isa ndi abore tuwe ntwanya bali kuliraniria akatwa liti listen yi wiki yate twaro Nyasaye tuko Nyasaye mochenu na indega Nyasaye mochenu ne bitungo ya bitungo da sumu wika noye wika bikora gentuki bibe bichenu yobone kera tukubate chimpatrice Nyasaye itu Nyasaye tunaro mochenu na intwe sinje tora abana baye tuwente kwa bachenu yonga tuwente kwa bachenu Nyasaye tara mochenu tonyara kwa watu we present uchi asare na rura nyara kwa wago tochena because ntutwe ka banyene ntoko nyara kwa to koraki to gocheneka koboko kwa Nyasaye utakoretiki utaiyo actually ase lesson ya lero ntuji ko nyara kwa watu koligerere this factor ngaki ko nyara kwa tura baba chenu mono ekiagera no nyamusa ekera ko nyara kwa korangiriwa it is there somewhere in the lesson ekera ko nyara kwa korangiriwa igagote nga Russia ebikoroto ekiagera sote neine na chenu. So in other words, evi ntombiro roto bigete bigoto make into koraki ndo baba jenu tunyara kwa toko virusia dio na batoko koraki na batoko butwara embwa yo bajenu. So ase wike yega egoto go chikoligereria amangana are abere obo enenu amo no boitongo so obo enenu bo kolengani wa amono no boitongo and indeed ekero kunyara kwa koligereria evi cheyere gago chibi chanchire ibere gawo oise koligereria go naragwero kanyegete njire kabire yiga na wabwatete buyega okoranga is meditating on the same na bokonyoranga okanyikire example no yonde onsaligo naragwo eroto koreti eriso na bokoraga koligerete kabisa agote ango manyete ninje ngorete inje ngisaine so obo enenu versus obo itongo. So aina to kuchikonyara kwa watu koligereria ase ritukoria rero nekera tukonyara kwa watu koligereria obo enenu amono bo itongo ntunyara kwa watu koligereria amangana akonyara kwa gutoira in such a way that tunyara kwa watu kumanyanga
nga kitoko nyara ko bato kumayanga abantu bakonyara ko bakorengereria ndake nigo bakorete ki bari boronge lakini rende at times na bakorengereria nga igore boronge lakini takorete ki otai boronge. So that is the beginning yobwe nenu na ando mo handake mundu naro taga nigo itaberana obumana buri akoraki agotebigwo oigagwo. That is the beginning yobwe nenu. So bono na beta kire nga tonyara ko bato korigereria nga mena times abane ko nyara ko bari bakoraga osedo kunyara ko bato koraga because in one way or another na bakonyaro bwenenu bwa konyorire otamanye tingaro bwenenu bwa garire bwa konyorire but buna to kunyara ka batoko gendera as a lesson ngunyara wele ko bagego to expose enyara ka bagego torokia nga kito kunyara ka batoko menya kiagera ayu ase wiki yega na to kuchikorigere torore igoro yo mochando bwenenu nga kyobo nenu bokonyara ka boko ito bwa mate bwaito amona yasae amona abantu baye na ande nga ki epipiria eyuereri ngana rindene ekonyara kabage kwegeria igoro ya obwenenu because remember ngo kwana toregente ke botambe nga team ye kunkunia mwega grounded on the Bible, focused on mission egina kitoko nyara kabato koligire. So lesson yega ndije koligire ritorenga ebiara na kibia pride biko nyara kabi korrekana nga kibinyala to kabi go sibwa ndunyara kabato koligireria igoro ya Moses buna konyara kabaga wekeya ndunyara kabato korrekana uguto koligireria nga nakitunyara kabato kumanya intutwe kabanene and eventually we will look at the greatest events tunyara kabato koligireria nga kiyo mo chando no ruriura orabe. Finally ekere lesson egotoira moeria tatabinga look at him muligererie ere karibu omategereri oyo totegereta singa kijiga tunyara kabato koigera ache lesson ekera to soma kuruke fungo gegotoigorera kia Luka 14 kefungo kia igi 11 igina kanyo sariko gesome then togendere ko changia ache lesson because you know what the 2 points Oshomulirele awa akifais gose ekehunge kenene ikilesene lero gikurasi tabukeruka ruka igesili 14 gosomuro chirle 10 maliko akubikabya ase ruchererwa 10 ateba ikiagira kira oyo kuimokereria igoro na ira ni weinse na ere oyo kuira ni ainse na imokereriwe igoro oise kuimokereri igoro no nyara kaba gukwera nianse ekarora imokereri ora keye no nyara kaba kuimokereri igoro ekara tugujigo so ase lesson korra tole megane rebere gawo Kristo ako nyara kaba gakorwa ekere kiagera most times ekara ko bolinga ningoro manene in fact gago tumeke mege bayeno ase nginjoko eres ote wanga mbabuye kaniri babere bacheta asumuyega so goko gendo rotiga ko gendo rigire rio rorenga haite pono ere garia then we call you joronga na ere prepared for you no ikaransa so kunyara ko bago ikaransa then ote bunga asa ya tari oro at the right place for you yo imokiwe oirutea te haitepo igera bobo soku egero kunyara ko bago enda garia itepo omanya ko nyoro bwatire sati go te bunga this place is not meant for you asa ya tabwene dia so kalete asore oira ni gupa so it's good oikaranse aso kunyara ko kumoki go te bunga aiga tari oro bwanata imoka onyara ko bago okagenda karibu ekara tukonyara kwa watu kugira ase lesson bono nabona ngo saba Malaysia talk about the tight fingers gosomoraria nyoko bwata kende atachi kogenda bali sinkole tabale Malaysia gwabekira mangana maya igoro yechibi chaibere chirega nalega oyo mwata bontogolia ngitramoroke nalega era ogirete sana ogirete liswali ati abantu abarakabiro mulisio mwando no mulisi mogire no mulisio minto Alda Joseph abantu amba menyeta story nkoba baraseme cheito mbarase tokoba umuntu naro rokonyora kiringa kia kirete ali very humbled aiketi numukwane taka ndikuerolekani na muntu nale nero konyora sumo bwa yenga ninche onyetali ncho manyeteka nisite kogendera maito yatali ncho mulisia kango no mwe magaja taraba umenyeto yatali nchi kwa yete ko bakangate ikaga mayeteke nyule ko nyetali ncho buli nabigi mbwate nyo ege sima abantu bagunyo maje yani muligwere seniago toletera abantu abarakabiri na unantura ali bichito tagenda mulisia mugirengi kwarora sebiche
actually nje kana kuligeria bijeyo kona konyorra aliase omubukano nora ali katiga eso kan kusoma tororo abantu bali babere yesarweta omubukano the tax collector na the normal man korete kwen omaika tibusayo you see call him the Pharisee tax collector akagenda utaroto humility yani era mayitinga numunyebe njeno murusie bango nani kulia na nini mwe kwenda wikiraja nani kulia yani ake rob nari kiwango karibu nari noyo kabiro yo ntogoro wateba ere gamanyetenga tingo somebuku tingo rokeria abantu tingo lekwende ononki ni mayita mangana mangi ona kiego raro ntogoro igamanyetenga yaitebene yakore ngege ne yani tali ya muntu ndwensi kwetani gabo abona kurigereria naona kinariretinga ekero kurigereria biche yubiya nabona injiranye ruchibo yani actually in other words no eno sawa kwae igagwa compare with the rest agote ma tinjende better than this njeni mweto polisi mwanda yema sana muralia yes kera twaliri chibichibere chimbu ikintu jimenyerete bina mwanya bantu yes asengenjo ntubwata abange bagotoria ngamba kimanyite na abange mbaro abake na bawekeye lakini chimbu echi ntuchimenyerete bina mwanya bantu ningitata komentera se listen ase utangulishi kolengana mno murisha iretira story abantu abange iyo bawekanga barabigo bari biya usigo bakimanyite na nijira chichimba tumenyerete bina mwanya bantu so bikubwese chinga kune chiga abantu abayiga tibari bwanjirana na umurori bukurongeirwa kyabaro matinga ikobari bijali yoka abantu aba niyo konyera bakuna kurwana nabandi kene bokonyera bwate bitina na bokonyera bagwikaga kera asiba korona asiba kolimire mokonyera bagwikaga n'abantu aba elesinya batenga bwate kitabichimbe bad behaviors bona listening niyo yao tubuli kurwase utangulishi what about me mwakia irinde ayo manyine kunyarekana tunya gukemo abande yanyarekana kwa tenga lindi kwa bikiro yombe sinja umatinga ayo mati bions lakini chinkore chito elesinya tabinga niyo konya chichire no bube bubwerori nando bube nenu so asebuku ya nagani mbalion someri buku ya Mathayo 23 ikukia ya 12 linde katu chaka elizini katoka ndizeto kenga ntu watu musingi welezini itasi wiki yabo Gitabu ni kia Mathayo 23 gesieli kirosoma ogosoma gwa kalinga 12 osoma kwaye 12 amalikago teba igumo nchumuligeli no motegeli as Matthew chapter 2:3 verse 12 kivungu giko mena kabere ekobeka na oyo kuimukirelia igoro na ira ni weinse nera oyo kuira ni inse na imukireli weigoro igo njamo maralia sengencho yamalika machenu kana kulike funge ekyo bakibika ni kifungo toira listen kiaruka akialuka ikumenye ikimugia ya 11 ayo kuimukirelia igoro na akora kintuki na ira niwe nisi kimwanya bantu kunya kana itu imukirelia igoro lakini igo tukuimukirelia sinje ntumanye Kristo Yesu ono Yesu nakiagoteba ase bali bakuimukirelia igoro ekero kuimukirelia igoro ilinekero wanchire ibi byasoire imiyaho ni ibibi nabiko ni mwanya bantu inse ubusibya mwene maiga sobokorari ekitabu kya Mariko moralia sana na ibiri nikimukia 21 elinde togesoma ke wiki 23 nekero kikubeka kolengana ibirengereria ibibe ibitutu abana mwanya bantu kitabu ni cha Marko 7 fungu lake la 21 kitabu kia Marko isa gesili ya gatana kabere osome emirongebere na bitatu na ekemo chake emirongebere na ekemo 21 Biblia igoteba igumuriele no motegereri omintando sesole kubeka semirongo ebiri na kemo ekiagera ime ase chinkoro cy'abantu nigo bikorwao ebirengererio ebibe obonyaka oboibi
oboiti obotomani 22 yateba okugania okobe obobe obong'ainiria oboenenu libero oborami obwerori oboriri 23 asogokorera aya onsi amabe nigo akorwa ime naro akobekera omuntu ogotacheneka. Amen. Ihonga wenenu wowa kwanirwa ase kigugeko yechina mbili ayons pimaria nyareko wa tusomera kurwa ase Amerika ya machenu onsi nigo tuyamenyerete bina mwanya bantu lakini manyanga ayonsi ayo maria somere omorio ni gakoreta ogotacheneka buswanya saa igo nteto ukura kurwa ase introduction ngo teba iga when we turn away our wicked ways Yesu Kristo ni autwanje bina bana bae Nyasaye tigatukonye ayons pitomerete wete ase njayo wenenu toyatige lituli Yesu Kristo aso musalaba nere na aturi asuweli na kuwa mono na inda twagate bina bana bae. Amen. Amen. Sande sana Mulisio Mwando. Mulisio Mugire. Abalisi igentukire abantu naintumwanya abantu nebo Kristo igentukire tukunyara ko korengereria iguru y'obwenenu obo twarigerio obwenenu obo uno asomwana siasa n'umwenenu sana ona bagwetarioka twarigereria celebrity timati celebrity ngakirabe ekeusikireki omuntu omanyekaine abantu omanyekaine nabera omoteri omuya nabera omuchava degesi chi actor chingi yabuna bone studio gaiga ntobwata abantu bo twarigereria na abantu aba abainenu sana abantu aba bogwate pride abantu abainenu twarigereria kero kende gose n'umwarimu kero kende gose n'umurisia kero kende lakini mayama tonya goika point ukurigelinga lakini jino mwenenu incherende you never focus on yourself wewe kasi ukurigelinga jino mwenenu ndi nakireso ni actually that go to remind eta go to injuringa ki ekronya kurigeli baria na yerigelinga nkiwango kiyokorete kigwene nokore ndikeke uri tubase korore ekina yene introduction irengi yanga ki tunyore nga kere tonya kurigeli lesson yeye ndosa nya kurigeli bono twakwanira iga twarengelinga uri nyarebe uri kwendega karari bono focus ya mangana aya inward gocha solinga ubweni nu bwanga ikiwango kiyokorete ndikeke kiwango kiyokorete kwendega omuri kyuma kwenda gukwana iga ngari you expected pi okonyora pride ya chadro gosomoshi ya penyirazo egero tutakagire ndi nalyo kanyoro bwenenu bokunya gocha bono kwanyoranga ekwendo entetri ya chari komera negende tukomera kwa bero yontukeke omwenenu ayibona andi boto ya koranga muno omwenenu gole ndikeke omwenenu uri pi buna rusifa kiratenga ayura ascend yani timatinga ninkile nimukere ugoro na nikorege ndukeke ninyire yons yani go eminating aki naboko nyora pride nabiko nyawo penya sangora ngora pako kerote nga bono inchibi kandi kore ndikeke nchindega iga ekigwango kendo oandra ukona iga ngabone ekera mangana ya kore kwendega abu igo kwendera tunya gusuka kurwa sinya sae mono ekya ngora onda tunya gusuka kurwa sinya sae uno nenu wanda nya kopenyesa unaenda no kunya sae wanda tunya kore ndikeke wanda tunya gusuka kurwa sare. Pride is so tricky that you might not even know when it has entered. The saying which says that it might even be proud that you aren't proud. Mayani bono pride tulikonye manya munego soa paka wakati mwingine ego soa kuokorete nkeke kororo ndato umuralia onso mirango Proverbs 16 verse 5 somangoro kero kuri tabu kemerenganyo yote bairenga 16 nemo berenganyo 15 kemo hasige silio soma kwae ikivungo ya isano ya gatano berenganyo 15 na kemo muligerelio itono mo tegerele kero soma ikifungo kya gosoro cherere rwa gatano malikago teba kira omuntu ole omwenenu nigo ale okogecha somonene omuntu yogo ika aye wege susuro kiro omuntu rokore ndikeke romwenene goika kore ale nigaro kogecha somonene kogecha konene
no muntu iguikai gwe gesusuro gesuga otenga the road detests yani ekine gente kebe asinya sa owenenu ni gente kala tingiki egento ekebe ngana paka onyori gento kiki gesusuro ekiagara nkiako garango tebe ngo pako nyori gesuro ikeli ngo saitani kede robenu bwa muri to chigoro tanyori gesuro bone gesusuro ekyo gesumbwete mwanya abantu ense paka boga ngaki paka bono niba kinkora tori chikisambo chinyinge umuri kinanya tukuri chikisambo chinyinge kirange isano ase reason ya rero tukunya korra obwene nubo ngakibware tiri gesusuro bokoleta gesuro asabanta aba naye na nje wikubwira giringa orenga obwene nubo mbwate waretiri gesusuro kingani kirenjira ke nabukira umuntu arabonga ki wene ononge ntoki matero batonya kwana uriri tiri bwenenu tujara kwa kwendeka so bwenenu ntoki obwenenu nokwebeka igoro ya Nyasaye na mwanya abantu ndi wese. That is true. Asante umulisi mugire. By the way, umulisi yangu nakuacha ka introduction ingia. Walisi wa mentera mangana mayasana. Sure. Twensinga kie muntu alenge aboro kiwa abana be school. Twensi. Ngwachite school. Ngwachite class, ngwachite school. Nayo mulili notuliyeti gangu alinga kie me school. Onye nku alinga school ku alinga umwana. Inga game usonye nku alinga nuru umwana. Lero kero umwana tukwa nera school. Mwana bwe school maambi moji chisa 12 achense yemo. Mwalimu ngoti garo mwana we. Kanyole gesusuro. Igesure keiga egire kya mwanya bantu. Nyumba nka mwago. Aye junior gendo leta maje ku roje. Junior ko taitindi ko genda atamagenda. Kera ko ira na junior yemo ko sekane. Ebinyarara. Izingo mo nyoruri gesusuro. Buno tatu iturendere. Ergeto kwenena. Actually this is exactly what happened. Keke buno murisha nyara ko bago kebeka. Ekero bwene nubwa bete kero lusifa nyalte ko baga kuyiba bono isane ire bwimukereri gugoro. Igo toroje ga kurutugo jase. Jase seyega. Ne kranya ko baga kurutugo jase seyega. Gatwara consequences. Iga go jumira babo Adam ana Hawa asumugondo. Yes. Onyara ko baga gutimeka gantetere kaliko bwene ko bwene. Na Adam and Eve actually what they did bakanyara ko bakuruwa bakubwatia this kind of self. Bakanyara ko bakoyibwa bakoyibwatia. Yona bakatika kubwati kujika kwangu kwa Nyasaye. Ekagera bakanyara ko bakuruwa bagatebanga na lindirians bono tigatunyara ko batuko bwati this self whatever because umete korrekana enchireri ndonge ege korrekana rais kujazo yengi ujazo ujiko korek wasira. That's why Adam na barwe gara bakanyara ko bakore kurende igo baigete Eve trust self instead yoko mutrust yorulio Nyasaye because Nyasaye gatebete ngari tunde liaga dimo koraki moli lakini setani yagoje in a very sarcastic way onyara ko bagurwa tebanga na mama na baba tebete ngana mo koraki urende moli na ga manyete ngamo koraiga this will happen mura manye mono and all that igubono moli raga tebanga no akaoro Nyasaye buno yorese self. So nabara bakarwa bakaranga bono tigatu bwati that embwa egara baye bwatia now we see the consequences ego bago selu kurumu mulisho nekero kubika biyana kotokonye na gokonye mwenje muliriri. Yes. Ubutayigwera bono igure nseme ya muyu bwenenu ubutayigwera no bwenenu definitely because egora gukwa na Adam ebatebe tu mulya bakalya igomba igwerete bakaenena no bwenenu bwachira bakaenena because one garba enenete one ego batwalete that desire for flesh. Two, they had a desire for the eyes. Bono bakaruwa bagatwara bono obugima bubwene bubwenenu pride of life. So nigo bono bakurigereria iga bakurigereria njire kabire inga igo bagumutiganya science emo banyara ko babago ku focus boka abanyene amonense iga. So pride igego jabona lirio tata wataki credit aiwe ko manyene Nyasaye koletik atategeti alaka gwatera buya kwa makuru gwatebanga onyenta teraiga onyentario moteriga self angabono you want to take that credit to go tebanga tiganya sahaba abakwe asingenjerio girigi ligia tiganya sahaba akwe asingenjio korwa egera tumuga gajiro mbone omonene tiganya sahaba akwe asingenjio korwa samonengia abantu bagonyara ko bagokoraki bagotegerera. So the moment you deviate from that igobono bwene nu akoreki bwabeire gugu akorire gentekia watogi gwo murisi gaiga teba glory and honor be to God. Amen. Ono kuruga guri orio bone nu bagokoreki mbogo gabaro.
So let us examine our hearts. Tunyara kaba to go examine chingoro cheto, tunyara kaba to work ye gara tu anyara kaba to ko kurende, then now we can be able to treat others fairly. Kobuabuna to kolete to that is habit. That's why the lesson also tells us tunyara kaba to go manya ndu kabanye abanyene know ourselves. Iga bono no story ichibiche jigo koraki ichigocha. Story yego jara kaba told of two men who went to pray. Oyo homo ni gari very proud. Na nanya le ko bagago go egena ta ko igwe komanye no ri onde ni gari very humble akunyara ko bagago ngama ebibe biaye anda ko ri ara isia sichimbo jire twa so magaria odigere ringa omunyakana arenge ega akina maana no munyakande let me do what confess ngunyara ndi ko bagi ngurureri abande ena maana let me do what confess bono kurugaiga nyasaye the proud man eroma yaguruga gorigere binga magasi ane nengiya chinagajire chikanise chiga injina kolere ABCD in this lakini the humble man nikakonya kabaga ask for mercy ekarago tawanga nincho maete that is the eye problem taigo tawanga God be glorified was nya zai mugerego lakini bono yonde nikagwekeya na Yesu nyara kabaga kuri matebinga aye bono nae kwanyara kabaga koraki goitabirano so obo tibwa igoro na bogo nyara kabaga korrekana asinjire kweru kabireyunga bali bakonyara kabaga guimukireria boka igoro nigo bakonyara kabaga ni bagokeigo na bali bakonyara kabaga gwekeya mbanyara kabaga koraki bakaba lifted up so ndaisi kokwana about achievements was even take kabire patidende indire to kweba kwa nyasaye obonane kiagera all these deserves for God so God nyasaye nigakurigereria imeye chingoro chetu ngagichikorete chire ogo change kwa bene nigo konje kanyara kaba go toka ekara tu anyara kaba to identify the kind of sin that is affecting you. We want to go to recognize that, and then we need to change our heart, then seek for forgiveness. I want to know humility. So, Niasai, Nereniago promise, Anyarakobago to Avera, Ekaranyarakobago to Avera, and then we are able to look to Jesus. That is why, Bono, Ekertuika, Christo Angemono, Nigo to Kunyarakawato Morra, clearly. Nigo to Kunyarakawato Morra, Boronke. Yasai, Niga resist the proud, Nado give grace to the humble. So, humility, Nigo Yarakawe Kuigura, Umurangu, Egaratunyarakawato will receive the grace of God. The grace of God. What is the grace of God? Grace, Nigeria, Christo, Ayanjense, Akanyoranga, Nigo to Varaba, Nyabe, Akanyarakaba, Korak, Kautukwe, so that we receive what we didn't deserve. Tunyara kama toko nyora kili tutakora teki tutaya. So in other words, tunyara kama tokwe manya nditue kabanyene the nature of ourselves inki to affect that. So ekara tu ariara isiro boygo tu aberuzire, then we go to Christ, ask for forgiveness. He is ready to do what? To lift us up, and he is ready to forgive us as we move on. So through knowledge of ourselves, nige kuli to humility. Na humility nige kunyara kabage koigora emirangu yobu yabwanyasa kenda ke mulisi mugirora hakwane bien semene na igwe tinga tosuke tarasoma Isaya 14:12 toka na 14 eri gukwana iguru ya mangana nga kisaitani akorete ndukeke arute tuguru ebegete akagera exalted yani inche soma kwende hiyo yani wasoma tu tutakuwa na kendi yonsi Isaiah 14 it gives a summary Isaiah 14 verse 12 na mpaka 14 kitabu gya omubani Isaya 14 ugosoma kifungo gya kalinga 12 to 14 12 go 13 nigo egoteba mangana ko bwati omoncho murigereri no montegereri 12 aye engena ngeni ya mambia umwana abo kemoka na kikwagure korwa igoro aye ulia kweyeretie ebisaku na ki watu gutetwe gocha inse na ki watu gutetwe gocha inse nigo watebete ase nkoro ya oime inchini ntire gocha igoro alia ngende ngitani chingene ngeni chenye sai nimbe kekerogo kiane kyobonene alia igoro
ni karanse asige tuno akyumusangirikano ali sugusu ale tigirao bono actually Satan is kulgeri ni inche yankiri it is a issue issue ibono eyuka ikamumekia agatukutuko chense tanike susura akara ngeke akanyora bono tusakulgeria oyo ndenari gaiga example kende toire nari urugwa Moses tuliza kunyora igarusi tukuroche no agakinwa no musiko sarao au kinwa ya kuna kwa trained abatrainwa mangana military obonya nyimbo mangana obonya nyimbo Moses gari number 1 SMBNC Moses gari number 1 kiregento actually Moses was all round yani kiregento na kolete nkiki onye na mangana botenengu iga ikaranziriti lakini kiki abeta Moses na chorte bintebyo aga ni sityo ko chorte bintebyo aga chorawo ugimo ko nkiki ni akarunyo aba Israeli mugurbo bwenen yani wacha kumubeka abo mwenenu mono inkia ko era achorete kwendeka nga Moses the humble servant yani tata akino umuraria tata wanya bwebulira olengeria obotini kwensipi no olegaiga nobwata masomo nsipi nobwate iso akorokonga olia mwana oli president umwana oli ebintu bini byao biria okwene no chore ochako bansa otiga mali kabisa aliga ochore chako bansa ndakorigerio kemwenya bantu nako bwana Moses ekere bono nyasamo soire miyae bono akarukurwaria agachora bakore gitwiki nkiro Moses murato somonga ki ekero ko ruskuru obwene no bwime atrongra siasa ago exalt olio pride becomes for yani nga pride before okay pride comes before for yeah okay pride comes before for yani bono umuntu ataratu obwenenu oboko before umuntu autor wenu magoro ndikiki kwenda ko Moses yoroche akerusi roso bwenenu bolia nginya sa ta revelation ya nyasa ekroko so story ya Moses bako mweli ngakyo konyora akalidi abana ba Israeli bako mwelio nga nonye mbira ya Moses nduma eti nga nandi kero to kusoma revelation ya alia nga asaba akabalia Moses na akolite ndikiki no aro ya mo igoroche iyambo himself bona akaba nyasa akolo ndikiki kamuimo kere igoro amen sant mulisi mwanda bia mwana maralia kwa sita kwa Marko 12:31 Marika machini ya watu manyama uwe yancha biko manyene no wenenu na keko Marika ya tutabina ki anchumu gisangio una buya yancha biko manyene igo inji biya njete wende kwanja mu gisangio kwa buno buchika wanya saa kuri ne yo yasimanya bantu abantu bari bakwimukiriye igoro bose bakweranga mba manyite niyo bakwera sinjo mayite bukabanyene lakini bariya bamayite ngana baitongo niyo bakumukiriye nyasaye igoro nga lera iga tigatochore kumukiriye nyasaye itu igoro asinge inju nero mutongi itu na inde kera twatabira ni Yesu Kristo kwa yaso musalaba igoro ari tuekeirie busibwaye aiga elese ningo toire Yesu manyine ko kwana rero y'abantu babire umwana w'abantu babire abo babire bakiete ekaru asobosaba oyomo ni yarenge mwenenu sukwimokele igoro noyonde ni yarenge omuitongo oyo orenge omuitongo ere aganjana okonverse isini nolia omwenenu era akarabuna bwatangana
akarora Maria gwatanga na kyangana akalijise michiaye akirina byonse byo muri cyanya ariko agototebya akarabona wekeya busubwa Nyasaye nakongo bono oyo o uyarate na bwate byonsi igarigireti amakorwaye igarigireti his own achievements ndite ko tera tukiri manya bantu kunyali kanetu wali ngakitwanya la Maria ngana na kitwanya lichemia ngana muntu kwikagane gali yaye muntu kana nyombingia muntu kana bana baye bande bakale ngumbu bana batamali wiba wikagera Yesu Kristo igo nakeko ya Kristo Yesu alete mu wikano yo wabantu babiri oyomo akihumble himself confess his sins no yonde akarugirira Maria ya wate akera kintu kinene cyo hasima Maria ye akiba wekeya busubwa Nyasaye ingitosa mukuru ase amangana ya ntwaire ekifungo as a lesson Luka kumesa na 3 ekingo kiaye ya kianda to 14 ntubwate abantu babiri ntubwate umufarisayo ntubwate umurusiya bango akiatukuli umufarisayo era heke busubwa Nyasaye I'm sorry heke busubwa Nyasaye yagibuza Nyasaye akangama Nyasaye ahanjane kumwasa kiyaye lakini uli muruzie bango akalilia Maria yana byazo biri abwate akiba weke busubwa Nyasaye mwanya banta abange gotokulilia nga inki Nyasaye inki twanyorere twiba nga Nyasaye otohire bitubwate so it does not give us value before one million people wate kumubete Kristo Yesu ebintu ati biriko bibinge nchasi Nyasaye bibinge nchasi busubwa Nyasaye endresi niyo dabiga Nyasaye nigakuliriria the condition of your heart aka kwa mutabine ngenda kulirira nkore yawo tekuliriria kiwathe kiaga jingia kiangana tekuliriria kiometa biyo koragira byana eni gakuliriria nkore yawo na kikorete kire the true change begins when we see our sins clearly manya banta bangu muntu korabyo kitu etokorabya twanyorere achievements byonyore kitemeza so kubwenze lakini ndo ikuririria nga ebinte bi mbwate etabauti ati ya Nyasaye n'ibintu byense you know the true change begins when we see what our sins clearly gaturiribe byitu kaya kwero kintu kinginge cyo kuriribe by'abantu tubibe byitu twarusia abantu biramwe amaisabo lakini intwe biatia because ndo kibira amaisito God promises to forgive those who confess and cleanse us from what from the sin God pia ne kwanga mibitu uswa Nyasaye let us be humble let us humble ourselves neka tuweke and tukabanyene to be lifted twanjane or confess our sins let us look up to Jesus tuligi Yesu Kristo musalaba elio eketua murigeri Yesu Kristo musalaba ntosukanye n'uburutuwaye ibonga kirisi niko ontebya ase kwemanya biko manyene bona kia wima ita manyene the true knowledge of self leads to humility banye kwimeta biko manyene umatembi haye biko manyene nimbi yaho kumukiri Yesu Kristo igoro ibaye manyana muitongo and humility opens the way for God's grace mabono buitongo nigo bukuyorenjera asubyo bya Nyasaye amen mulise bono lende Musa musombo moitongo musombo moitongo actually nakie kumulisia nyara ko baga kwandanga Musa iganya alta ko baga twara those privileges actually ga to kuligereria history ya Musa ntoroje bunako ba rescued Musa omanyane lietaria it means brought out of water iga korusi ugaria with that scheme Nyasaye we ko manyana akalete abangete he found himself in the palace egara ko nyara ko baga gwanyora ase palace iga ko nyora o masomo abene chinguru chia bene chikanyara ko bajigakoraki chikabasari obutene ngunya bwale ngororo bukanyara ko bakoraki bokobororo lakini bono the most decision that he makes iga kunyara ko baga go choose go sega go chora go sava go sego jandika nabantu baye abaye against the pressures challenge in the palace so iga manyete nga these pleasures igo jire temporal
igo ngana no botenengu andake buroro nigo uranyore bokoletek Burasegeke. igo burasegeke egeke lakini rende Musa added to undergo several lessons before ataraja guikera bonde decision ya nyalta kwa goraki gakora at one time introje kerare garia gakorigereria agateba after all na iru chingurubon. That is when he was himself. Ata nyara ko baga kurangirwa egere tambue we ko manyene iso the Egyptians bago nyara ko baga koraki bakurwana egera bakurwana agoteba ngabono kurugaiga after all ngoten ko babolinde igongo kangwania egera nane ngoreki akamongwania agatinde kaga igago in another incidents igakonyara bono the Hebrews themselves boka banyene baga koraki bakurwana so he didn't know nga riria kolete that act ngonyara na manyetwe era kanyara ko baga gote diria goje ko batoria nao bakaira na bag baga tenga mose owaise gotokora buda gwa korete uria ireto tuebire so korugaiga God had to take him to further training akanyara ko baga taken to another 40 years in the wilderness as I got in the ships jibona jikomo train about humility. That is when now agonyara ko baga goina na tenga na maene bono na nyenyekeire enough bono mbuya nchole go chande kamona na baminto ko enjoy the pleasures in the palace na kiya ko era in Exodus 3:11 nyasa ko nyara ko ba ko motenga Musa rusie bikoroto akiara saido balete nache bono Musa neno maya kuburinga inchiningo bono gaki ko rangiringa njiko toria ba abanta now he had realized he had humbled himself akanyara ko baga gweke inga era buye ko monyene 30 time we karago ito mo Egypt is dependent on himself lakini bono oikeire asa kunyara ko baga depend on Christ. So in other words ekero kunyara ko baga ko training nkomoirere because for the 40 years he got in the wilderness. You can imagine somebody who is supposed to in the palace lakini okori activate ya mokodrek ya motomire ojire attend the ship bone kerere garia no agonyara ko baga kole kwerende. So this one now told him anyara ko baga ko ba patient, anyara ko baga ko ba quiet, anyara ko baga ko ba teachable, anyara ko baga ko ba humble bono kurugaigo no Musa konyara kana ko ba ka weke is now a humble servant onyara ko baga ubolinga who am I ningi sainable. So he became now the meekest men onya sago nyara kaba koraki ga gotumeka nya sago nyara kaba ko motebono na yo isaine ogonya yo gochikolitire the Israelites. So obo weke ikwaye ko kanyara kaba ko momek akanyara kaba go isane robora oborai. So oko weke yo kajene nigo goja tari korwa sin tudue kabanyene lakini nigo korwa singo asinya sahaye. When we walk with God na to kanyara kaba to koraki to kanyara that you made it kuruga gutu nyara kaba to koranga we depend on him. That is why in the subsequent questions who am I yasama tebinga gando tebinga ni inje means inje motongi inje na ruete na kalete kwerende inje na kaleki na goto mir otherwise I am the great I am because he is everything. Actually he is omnipotent. One or two are excuses kiagara na nyole tenga kiagara tek ebet otu are excuses ngara kini bai tabe bodi tabe no but even in agolrik in simply to some times you got a thing waiting correct ngenda so many times ekero ku konyora that God's assignment and God will do what lead you and God will elevate you up. This is exactly what happened to Moses. One ogega he became a humble servant. Otherwise in normal circumstances somebody who is in the palace igalengoja wekate benga bono ni jengole ngisaine because you always read even the contemporary world go to monta go tanga go tento to what is what muy go ba ta egero what is what that you need not to humble yourself but now Moses himself igawe keya ekiagera na manyetenga tariere lakini ya sawa garaki okomara. Yes, and actually it would correct ana vile kuisa kurgeria Moses ekera ringi kurende ekera ruete ekera ringi from the Paris bona konya ko nyumba yake ruoti was around 40 years. Yes, akatuba trend ya sae another 40 years. Uwetu wana kera ukora bana sali miaka renga bwate tali miaka 80 bwate miaka 80 koro ke gotoro ki na mangano yo kwene ni ko sira kurumia ito
it needs a process also ya nyasaye kunya go train slow by slow kunya gukora ibintu rite slow by slow paka wacha gwikira na ko muntu nyasaye akore ngiki atagete ikiagira bono Moses yokorenge ali kuruga alite pare sia agende nga agendura abantu ba Israel nkikyuro cya utumye kaje utumye isemikiri ko nyaranirie kirije kerodi mari so kirije sword so na cyane ko ngiki cyane ko gutumia actually na kieke eleso ni yari ko the Moses the humblest man ibone ya nari yato tambukia yarukia nga the greatest offense yeah, the greatest sure. offense itumate kinaje okomochoko nene okonne kubwa ki ngabono mutari na Yesu amatuka amange na handi bono gatiga igekera muraba nga ino kwende mwanya yani mwanda tukunya kumyoka ninga ngakini asira ya ngono romo nene pia sikule no Mauricia it comes to the end of the year one of this is very practical egere dio bajoli ba koraki go kor na ba ko romo ntanya ko bolinga lakini ono mwako yo ngoro ba jo actually abaro kiba Yesu batwarite problem ni bana bari bagucosol china basi cyabonga bakomigana tiambeke literally bakomigana nga ngendagire kwa mutwari oyo arucho oyo ndobe oyo ndocho ngaki yesanya kubairiria kubairiria ekero bagucosol on this yani ekero bakunya kurwana bakunya koranga nkibono kibwende koba Petro ote oligere okay no Petro ranga injinde outspoken injinde kero ko bagentu keke omonnepi John uchi oligere ranga injinde youngest and am firebrand igonta kero ko bagentu keke inta kero ko monne nando uchi oligere ranga mama na mama mwabo Yesu igobolo injinde kero ko bagentu keke wata high cousin mintoga ogurunga James igonta kire ko monene so ebintu binko babire tinta tegotanga ndete murigire nonye even in an organization even in a business world even in politicians wakonyoranga inchibono ngitangine president igonje takire ko ba monna sa banta in the business world inchembwata mali ntakire ko common ebintu ko kora ngiki obone nubu ngokora ngiki ko babuli na obone nubu buli very dangerous ekero gosoma Luka 22 24 to 27 Yesu nanyari ko bereneri Yesu nanyari ko bereneri murali soma katusome Luka 22 tusome kifungo gia some kifungo gia nini 22 24 kuikara 27 ngabo kirego some gitabu keruka 22 osome uruchirwa ye 24 ekogendera egoteba kukaba okwamerania nereyo kukaba okwamerania asigati yabo usiningo asibale obalirwe koba omonene kubwa bande Yesu akabatebya abaruti babantu bebisakonigo bakugambira abantu naende abale nokubwa iguru asibale barukwa abakoli abaya kulinde asumule inweta ibo utatiga oyole omonene oyino nabe buna oyole omoke na ere oyuko batangana nabe buna omokoreri abande 25 abura ine ningole omonene noyo ikaransete asendagira usino yogokorera taliere oyogo ikaransa asendagira kulinde inchenigo inde asigati ya inobuna omuba koreli kwani inki kunya otorokia ngaki the greatest nuri usawu abandi talika no libono na kwa bikiru daga wo kolia the greatest nuri okora kintu kiki oyo go serve you must serve to be the greatest wanga akinta turaliga ngogwete Yesu kese gange everything but rende he was serving these people inkinali wochiraga training yaba aroki wabaye njabete mpaka bone kere Yesu achikuruo
niboti nalio umwikekero cha gosaba ime yabo nalibanya training eri bari konyara kurwa si Yesu naliya chaito kuri gasi otherwise bali bari ngabagima mba wenu nubu akorete ngiki wenu nubu wali ngoro na into po kera turabagima unless we are out the Holy Spirit umwikomo chenu osoime yaito wenu nalwa akorete ngiki wenu nubu kurume yaito onyentura arau umwikomo chenu osoime yaito. Alright, asante. Mulisio mwando nkiosoka ndikamenda. Ya mama, igo mukwamerani uko. Uwacha katikuru sawa boroke. Na intuki mwanya wantu no mulisia otule atika wa hoteba. Nkonya ikanetwa merani ngaki yobochoyi. Mu kanisa. Tukuna kuriringa ningo sora achabo monene. Twamanya kwibanga nse yechimba wachenya sawa. No busubanya sawa. We are all equal. Bone kintu kutusumbuite n'ubwene n'ubwerori ubwene n'ubo eke twaliriria umugano Musa akorokerwa kisemi na Nyasaye nasincheketie ekerekeya Nyasaye agachinchimbo yaringime yaye ekera chinchimbo yaringime yaye akakirura enkoro yaye ekamugwenera elio akaba a good servant. Igo muna ntu abakoreri ba Nyasaye usaba kali mu mundu Nyasaye ekera torekeye tuanjira nembuye yo bweneni kandi tumanyega embuye bweneni ngiye gutangana elio okumukiri okuma wagendoki kobo ekera guranjira ne kumuri Yesu Kristo elio oitabirane na kuwa muno manyenga embuye yo bwenenu niyo kuyetira shetani. Igo na kitete gotera embuye bweneni it weakens our relationship with God. Sure. Embuye ni yego kora uwa matego ikinza aho yengu. Igomna bakristo. Mwanjo mugereri oyo turigireti ase etivite ya bitembe. We must ask God to reveal our real condition. Igo day in day out. Yo tugende kumuburi Nyasaye itu aira ni embwa eliye mugwenda taschinkora chitu. We must allow him to remove pride from our hearts. Amen. Tumutabira na Nyasaye. Tutabira Yesu Kristo. Eliyaru simbwe yo bwene nume yaito. Tumuwenere Nyasaye ne chinkora chitu. So humility begins when we surrender fully to God. Yonga humility. Nakitobe great. Oitongo. Yobo chaka ekero byo stramotire Nyasaye. Nande let us depend on him daily. Yo naginda tekoteba tutiga magima itu tuyatigire Yesu Kristo ekatwatigire Yesu Kristo magima itu eliya yakirule arusio embwe yo bwene nume yaito twanjane nga intwe na Yesu intuna Nyasaye ekatwashamele zini wikilia Nyasaye itu ni haru mchenu. Amen. Nega kwa manjeni ayo kwa mchenu yore yaregenye tuwanchira na Nyasaye itu utazile zini wiki na toka kwa bachenu na tokola kwa baba kanyiku tumuwenera so mugondoye emirime yato tigire toje kora sinjire werete tuje kubanirwa ubuntu bakari nakare. Amen. Yasana akero togenda kusanga umulisio tuli atutara miswa na sasa miyendoro tebibono muligiriyere. Sure. Muchumuliri nage ndako tulikira ujumbe asore kegema unyoro murobuli kurunga seseni wa Isabato na andega tukusanga no mulisia otuli mulisia juvenile na mulisia mwando ubarama n'intuga soko samujira na amalika weta se Biblia buna chilesen chikwerera aliyesigata TV 0741 583878 na 0726447367 na bukomeke comment yago kirunya usagara intu baadaye ntubulisi mibiri sato na aliyese omtandao na bukulika Sigetembe TV Facebook na YouTube AMase memambia bono murubuli kurunga seseni wa Isabato amorokeli lesson mulisia muligereriera. Actually we need to succeed now. Onyola tutakira kwa baba bui bono ni yetakira tumuligererie Yesu Kristo torore mbwa yaye na wanata kwa so Luka 22:27 ekegeraga guri tuka series tuko Kristo ni gari ngonyara kwa okonya abalinga amonere onyara kwa guborokia mono bwanjani onyara kwa borokia amabebe
kurugago onyara koba kubarire rio ranga na maina wandaba ni goba ngibuna jingondi kitabwatiki kitabwati omurisia i Kristo kanyara koba kubamanya akamanya kaba kubarigereria akamanyanga amaene gentongera bakoletaki batakire so kageranga egere banyara koba kumanya igoro yobwanjani bwaye amana mabe baye Kristo ni ganyarte koba kurwa igoro egera aiche gukwa asengenje ebebia ito kurugago na bamaete nga bari bonse baranyara koba kubomwegena then rio bwamate bonyara koba bakoraki bogosoa asenjire enjire kabireyo so Kristo ni ganyarte koba bakora krigento go justo asitole no na boigo ganyarte koba gakoira ribagaria egesusuro giaito because we were destined to do what? To die. Lakini Kristo agakuri bagaria riaitu. Bono kurugago inki kende tonyara te kwa tokora. Let us look at Jesus. Egera tokurigereria Kristo nigo tokora chinkoro chitu buna jicho irone nebibe. Twarigereria ngana ki obo chavu bora chinkoro chitu ngana kitutari abajenwanga angana. Kurugago tinyorangi Kristo anyara te kwa gakora ga tokorera kurugago bono nigo tokonyara kwa tokorigereria twanyara kwa tokomayanga we need him more than anything else. Ntomoga neti kubwa kendegyo so Kristo nero ore omufano omuronge gochaso gweke iwa waito so kurugago Kristo tatwale to pride and dance. In fact nero bwata all these riches lakini tatwale the pride in his heart. Instead egara tukunyara kwa watu kugora chinkore chito which is Kristo then nigo tukunyara kwa watu ko egera imeaye kusome kifunge kyo then I'll mention about 4-5 points egara kurugago torore ngana ki tuku understand usingi turamanye igoro ya Kristo kurugago tumwanjire aichore asichinkore chito egesieli ne kemerongo 22 ogosoma 25 ibere gitabu ne keruka osoma 27 of chapter 22 mariko agoteba asimirongo 25 ibere yabo raiga ine ningo ole omonene no yikaransete asendagira usiniyo gokolera taliere oyo yikaransete asendagira kulinde inchenigo inde asigati inubuna bakoleri inchenigo inde asigati inubuna ki bakoleri so Christ is at our service ligereria no nyanga ngiye pasaka egere kunyara kobaga koba igo to kuligere twaligere Petro egere Kristo akunyara kobaga kuimoka from the high table anyara kobaga gusibia aboroki wabaye because na matinga jinga kijya jagodrek cheikire he had to set an example una tubwana takoba to serve the rest so akaimoka kurugari aituki sigaon egere kunyara kobaga kwebo yiga agasa kubasibia amaguru now we see Peter akago ikaruba to Peter arengo mwangazi byose agotenga na linde lyose bono lyori to kunyara kobaga goraki kugonsibi ekiagera inchange mbwera go but Jesus was demonstrating humility akanyara kabaga gwekeya finally Peter had to give it in agatawa now do this in remembrance of me gendra go koraya iga ega munyara kaba ma koraki mukonginyor so that was a cultivating enkoro enkanyeku ere humility for you egero tu ale enkoro ere enkanyeku rasi munyara kaba go kobo montore teacher omondo kunyara kaba koraki ga kwegeru what does that mean actually this reminds us kera tu ana masai mara muisonde ase kwerende confession ya master guide it was there nga igotwaija to learn na kuanla because there are circumstances yokonyora obugate oiretenga niko kaleteki omanyete but when you let Christ ahead of you niga ku kuhalan buya kabisa bono kwa mayangi obwana takonyara kaba so from there when we have that humble heart now we have that spirit of confession no nyapite kareli tangani akoranga gotebanga inchi to gonsibi ekegera dayo madenaze asenda but eventually isakamed egera nyaltinga exposure ya nyare kobaga koraki ya kobabo gebo igonanda kanyara kobaga kuria rice no nyane bibenga kibokaleteki ebibya ngakibire so we ekera to kunyara kobaga to confess our sins ege kunyara kobaga kore kwerende ege gotokonya for you to have a humble heart to nyara kobaga gotera about your own praise why not for me yes why it would think to get inche so again take a break take cover instead serve others nyara kobaga koraki ko korera abande
nekere kwanyara ko bakora gokore bi abande seek also what is called accountability. That's why in Matthew 25 kifungu ya 14 kogendera ngunyarire ko bage gutuinyoria about nini talents chirikwa nyare ko bakora gokoegu. Some were given 1 talent, another one 2 talents, another one 5 talents. Abande oyo makanda agajikora agajibari down oyonde agachionjoleria asinjerga so serve na Proverbs 25 verse 17 ne kende to egera to cultivate the humility gosenkore renkanyeku. Let us spend time in prayer and scripture. To nyara ko batugo ira jinga kia so go saba amono ko maringa ringana, because once we read we are able to have that humility. That's why even Jesus egera ko enda ega kujigo temwe gari asegetu egetu no tenga intasine egere beyond bikoleki bibe biao lakini otebanga it is written. So wherever we are also confronted with challenges, embrace this term, it is written. Kiagera kereri kire bono lio to koraki to genda maminja. And finally, when we need to have that humble heart, let us rest in God's grace. Imanyanga obuya bwanya sae ngakiwa nyara kwa bogo toboria asenjire njere kabire itatu. And I want you to read Isaiah 64 verse 6. Kiagera na mondo jinga, we are almost now finishing the lesson. Isaiah 64 verse 6. Isaiah 64 kerosoma Isaiah 50 na gemo na bine egukua na asegefungu gia ya 6 egeruchirirwa gatana limo egukua na igomo nchumuliro motegereri tosomamo into twensi tuabeire buna abatachenegeti uburungi bwaitu bwonsi nigo bule buna eanga erineliko nigo togosusana buna lito togosusana buna lito na ebibebe yito nigo bigotoira ale buna omwaga okoira mato amomo yakere bya toira ale buno amato amago momo. Let us realize ngoyo toreda closer, it is Christ. It is Christ whom we should do what? Anchor on. And finally Ephesians 2 verse 8 and 9. Ephesians verse 2, 8 and 9. Then we look at that humility. Koruga wo tunyara kabato koligereria ekara tukonya kweria ninga ewiki goja ntuligereri torore terror of the Bible. Terror of the Bible. Ephesians 2, 8 and 9. Kirosoma itabu kiaba Efeso ibere osoma kwaye bitano bitatu na kianda Bibilia egukwa na asegi ya gatano na gatatu na kimwa tuliwe ansobuya asenchire yo kwegena ayota rueta asumura abanyene kulindene kegwa Nyasaye gusitali asogokora muntu nde tacha gwetogia. In other words, intutweka abanyene ntwengo koraki ntokonyara but tuabori gwethera Nyasa tutumuke asobuya bwango wa Nyasaye monene tigawasise mulisi omwando nindo chino bwatengana alafu mulisi Juvenile ngochitolo kwana naye baadaye mono minto maralia listen tete ukora ya eko toboria maswali abira atatu. Have you ever helped a stranger? Aye omonyene lilinga biko manye kwana kureli bakanene yo konya abaiti ase tokali mirimo yitu ana sichinga chitu menya abaiti bale bagwita bande bose bindagira bande bose besa bande bose yanga balinga gwakonyire abanaga ni mwando bekinga ne buyanga ne batali abaiti bya umutacha kuira mweti beka gonya muntu tamanyeti wana kwanya muntu tamanyeti ekegera aba etingo jire kolete kwende ngapa kwanya ukoye muntu tamanyeti muliaso kumbigala ingane lia senche kabya. Yes, in fact ntubwenere to konyo ndubezi yoweta lakini kimwanya bantu umuntu aje limo lyake lya gatatu tinkagere tinga nyarekana mokonya lakini komenya bya kuba mate Nyasaye ondo gweto tageto mokonya ndo kubwate kagentuki mokonya. Yes, onde nale uratie nanyana abana baye baisire pi akonye oyo weta ikiara ali nyomba mwawo
murari nyumba mwao nubate bikuru tubike yokete chisu tinje wachi okete kwa wete kendi nyuma koromo ke bono yasa okonye kwa biro manne umuntu ngwetare nenyare kana mukonye usogora otenga eye nayi gaja asinje nyarebe eye nayi asinje nyarebe iko ngakite tegoteba lesson ya the wiki intumena wa 7th day Adventist church egento ngentu kwa tukokonya to bateka bukia mabera na nataka kukwanira lesson yetu ukora ucho mwali ika bukia mabera mono lero ntukibugate use tu atwara ubunchi tu atwara ubweroli ndutageti kuliria abaminto igonga tiga tutwara umuso bokonya nari abangi barakora ndukike baragwatie Kristo Yesu wetrasi tuli igonga tobe abaitongo tutute embo y'ubweroli kuremera itu yo agato tutute embo y'ubweroli kuremera itu nduliri abaminto nduliri amasirayo y'abaminto akamenyete agato liri amasirayo y'abaminto okomenya kwabo ilitanya kuba tukuba uplift bakonya ni wali wero yatigere nya sawa tokonyire tituye toginga ntubuate wetanya y'abaminto kilitubwate ke tokonya abaminto ilitumuseramo ekera twenzi nigo tukurase Kristo Yesu bana bandite baratikere yomunalia amen mulizana ya to bemana sana mulisho mwanda soko mentuku ya kigma ni challenge go cha stole nga intuine tuanyawa konyonde mulisi mugire muliki ndongira ru kwana ngaki na utonya akore bintu bindi gore ya pride uko kwana ndeka munga name dropping tibate kindanyi beke bija eliete likusi name dropping uko enda site wa kwana elieta ri muntu ketoro manake wakwana litali ya banta bali nsa bakaro intu keke bobo na wanda ndata kuri understand bo name dropping yani lilibwa ora siketole situation gete wakwana elieta getega umuntu amaito no umuntu ibono bali nga bakaro intu keke bobo yani umulikira leo tema kubeka iko ondenga credential flashing watenga ka oni professor oni doctor oni good yani kwanyora asabantu muri ikwende gabo umulikiro te uri korunga ibintu kite bikorunga how pride it is nga ki pride yere self promotion belittling others yani kubeka abandi insimono lakini umanya goteba iga ngenchera nibona signs nchine chikorekana cha pride lakini chitari korekana biya otebe yamo yaboneye reluctance to serve in a small way behind the scene yani nga tutagetigo serve oro kana ngentu kiro kenege ka kemono ntabwenti korekana oro bono boinin na umulikia lokwana igo difficulty in admitting mistakes or accepting feedback nga yani ayaturikwanjira na magoso tuanjira na magoso pi no bokole ndike boinin ano mago endo ukwana iga excessive need for recognition yani ayo aswa kirega otakitokole ngege umaika ngo umulisinyana na kole ngege ikole ngege oikirega ebintu bingebi ebintebi umulikia lote baiga ebintebi ubuno boyenenu bukunyara gukora pakanto nyakora ngo nyasaye kwetera gabwe nga entu kulitungure na pakali so atenga ki pride goes before destruction. In Proverbs chapter 16 verse 18, a haughty spirit before a fall. Ngabon obwene no bona toko ndo yakoboro kimono banyanga destruction yetu ne kole nkeke ni automatic lakini iso kwa ambo ne elevation yetu kwa mugu wetu gora kole nkeke na gora automatic. Amen. Yani in other words nande egento kende ngelinga indiro ra baisikulan enjira ya humility na the way unabona yo Nebuchadnezzar Nebuchadnezzar had to learn about humility in a hard way because he na better subjected to a punishment na liago chakulia rais ngandoche ndoche bano na bayeri nyasaye na koletek na ror so nani nyasaye gata gitutunya ko batu we submit tuerwe egera tweke just like Moses was egera nyale ko bagorek kagweke era he became the meekest no nyale ndo twale the excuses here there but eventually he became the meekest so nyasaye ni gaga netinga tunyare ko batu kwerwa
egere to that humility kiagera through own submission to ganya kwa kiko ko na wana get Nebuchadnezzar for the 7 years akama oja kolan ngana ma na ba mangana ya koletek ade because you can see was being challenging aginada Daniel agwa tenga kai inga kimura sa siminya sa ururio mogosa sima but then Daniel they had to stand firm bakateba na maene ntunto maitenga nyasawo togosa sima is the true God so whether he saves us was start kore kwerende was start to save we have nothing to do what to lose because we have rested in God's grace niko to maitenga na otokoletek na otorasali. Of course Nebuchadnezzar wali gerete karanga Daniel yona muroji ngambu yale na kiwona goja kwene na goja correct kwene but eventually he had to learn the truth awata babono osakambo ta banga now let the God of Meshach, Abednego and Shadrach be done what be worshipped ekara nyalde ko baka ko understand ngana kiekolek na kiere. So our prayer this morning inkelinga nyasaye tiganya ko baka to konya nyasaye nyale ko baka goto so that we come closer to Jesus because egere to kunyara ko to gojanga na Kristo ni go to ko robo janwa wae ni go to kunyara ko to ko robo janwa wae dande ni go to kunyara ko to ko rora e bibiri to nyara ko to koraki to ko kora so that we are able to repent. And then now on we can't praise ourselves instead ni go to ko ro te banga obuyano bwanyasa no bwanyasa so ga won on to pride but our hearts ni gojira atware obochenu ekere twa murigere iro rorioyo nyasaye tiganya to sene as we grow in this grace. Let us embrace humility other than pride. Wajumuli mbia mono sana mangana mayaki gima kurugai gase studio duchinga bantabange sana bali kire gai gaba so ira studio lakini yake nkura soma jumbe chiago ibere isato na ekubwati ngana uragani andake ukona naintwe nubwateli bagali ya benekema agusangana itu gai gase studio witasina bachitu studio 0741 583878 niliende 0741 583878 072644 7367 sina bijana wachigo ikaga igase studio lakini ujumbe ndo chago tabanga mugatio kimuma nyakulia no akuru anasema ameona mkono wa Bwana. Asante sana, leseni safi, asante Kegima api Sabadun Sarigo ena kuombongi kibali profesa kurwa ibencho machoge chache mbiamono sana watenga waga ni ilaba Kristo bonso ba ibencho meina zidie api Sabadun pamoja ase leseni iga ujumbe jire chinyinge na bondo chingo sabanganda bugoli simiberiga tramanyanga nkikilia ndake mwencho muligereli aye kwa igeire gose kwa igure kuruga igase studio yamasemo tokwenda sibi 072644 7367 0741583878 tukwanere ngomo tegere linga aye nkikiligo sigwa somire getembalo Preyon Saligo Preyon Saligo alo getembe wa kire buyaro getembe Bwakire Nkuandalia balishia ubonsi bangera maiga Batei koma gapo nomba kuani Ayon Saligo Hello na ntoko iweta karibu Ekorrekana esimiyere tige bwato mochando na kinataka origimini shura nyaroti buyeli inde to kujwaka gochemero beriane to sumboka mbiyemono sana muntu utame ntoko iweta kuracha angenge listen litanga ni ngwanilia balishia ubatevinga na abaira mayokuria mirinesi die karibu sana njenda tebe ngambu ya monerese ni yalero ya to semire njira to kwenete komenya Nenjira to kwenete gukina ke muikane njira to kwenete komenya ase kanisa Lende tigante benga tiganya saba mende chinguru pamoja na getende nayo Saligo kunora abwe linde mogende go to sigete njiri yes Lende benga tiganya saba to konya nene gongo waniria bana baito bonzi bali bacheta sechi kandiga chi meeting yedi tukulia ro ko chigokora tiganya saba lende bakure na batende buyambu ya mono ko magabana mbuyemono sana kurulia mirina galia Nyanguru Kituru cha South getembe halo getembe
Yes, hiyo ngome wodi ya Bastia kanisa ya Onyeti Central Church. Karibu sana Onyoni. Walikuwa waitia no nyena nge kwa wende kanisa na rangi ile tengezo ya. Aha. Mwana mteke toko wende kanisa tigato wo mugaso na ande ule yake abato bebo. Eko kani siriga monyete ekero kutte kanisa ngope tehore yori na yago teranga na na mwene no Kristo. Tulgo sikutare kana pili ogende kanisa na gutagenda ngote na wakristo wao kwa hiyo bitari boro ngibiri ngobeka. Ngoja mtasiri silva toto mtu wa wakati pakatenda na wake yamono Biamono sana. Wangwale Asante sana biamono sana kurubuige sagalia esabato ingia emambia bono abantu bonsi babo bansi sabato rengia ayirende nkikili use kwali usangana intuga igabono mambia nkikili ndake kwale ko buli nyetubwe tubya eresi ya ikwanye soma nke kwaigwa nyetu anyebe kirega abalisu banyebe kirebo ya kigima ya kira senchire ere nyasyo kubya tembalo. Halo Katembe. Ero. Karibu sana. Karibu. Mbiyole. Mbuyande. Karibu sana swase lesson ki kwaigwa. Ukwana na agete kurugendo mwende sigiye. Yes ayecha. Magere were sinaba kawa kwa na magere ya mayasan. Tutakire tuweke iku tutigogwe. Yeba kwande de kati ndiregi sana. No gosaba no komenda kutano ko somerese. Eto kama kunye chambo amon. Biamono sana santa sugo bwati bone lesson. No salige ntongo gosaba kamo. Yes. La boko mbekero batar ko ibe jome ni sibiye. Biamono sana. Okomo. Aya chiga kichego ikanto kobekero kwa ibe ncho keratoko konyora gaiga nduji chakani rejide kanichi nkega toso isato timetinga ningoli tu atigire isiko aseri boli liago usoko menta kwago kwa bwate mambia bono ekeruto kwanira goitera sina mbechi chi studio tanda manyanga ainingo getambalo. Hello midafem. Karibu sana. Ndepo wakile. Mbia mono. Ringo tenge mwa vile kila. Nami. Yes. Nami. Sawa tusenye. Mbiamono nayo sese ni wea soko to sese ni ya monene mbiamono nebeli yulia ulia banse kunino tenya sato sese ni ya sese ni ya lese ni ya lerokora banti banyi igubu ya kiru muntaka liko te mbiamono sana singi nchukirokora no ikirasi ya mtuba tebiringa mbiamono yilese ni yumbu ya agenda abangi sana abalikire kulinde ntanyare kubaligire libonsi nkole buno meli kurwa mugonga mbiamono sana abantu abangi sana gando chichu jumbe chino chigocha kulinde emma mbiamono nkura tigira gagu toira na sabalisya asinchunga chigagi chia kanire agana Marian Daniel asinsomeli ya Facebook agotebanga api saba dhimbi ya mono sana kurwa galvi chinsamo chia machingumbo ani yambeki osoireme umaliba Bruto de Senior kurwa marani bochi asante sana usese niwe usembe Kennedy kurwa kitutu masaba nyamira watebiro soireme Vreboy oino agotebanga nere kuru kisomo galia usese niwe Everin Mugunde nchostro kurwa chinsamo chia kiamu kama Rijada Kirongo kurwa okay asante Rijado yoto kurwa Malindi Kilivi na bagota watching live leseni mekuja kwa njia safi tena zaidi ababonsi basoire membi ya mono zaidi kerondo chinga chiga kicho chakani uno andake keratoko kora umulisia umwando umulisi mugire numulisia Joseph Otori andake mbiyamona asinjo kubwata ne lesson lesson yego cha sabatende goja koba about the role of the Bible tuligiri obuyabu Biblia Biblia yes yabona ndake mulisia likertogo kora kurugato trachi kwa korosaba na irero mura habe maitu na balisia mulesi kanise ya mura kini gusasima kwa lero ngai kora konyorai gusasima kwa lero na bokora nyore se kanise ya Millennium
nande nganjire nduri ngora ya bene gochia se kanisa iyo kiagera Okay. yo minto korunga Gladys na siretie the mother in law igore nditiganya sa ndra ko wagata asichinga kichi ga chobo kendo nande nganjire nduta makwani gochia se kanisa ya Kiamirega Kiamirega gero chenjere ya Kiamu Kamarugoro gesaba kwa mbaga ndiribuya balisha balitwasanga bwango igana barabwa se wikeria monene tigandra ko basisenia this morning so nimbere kanisa ya Millennium and then uno yomo ba machikobeka there are congresses chikoera I think the afternoon yes. Na wonda to kemungori asenge yi congress yecho gere torabuna chikunya ka chikoera All right. Otherwise Mungu abariki na bongo kan divorce as congress njira chikandra tanyambaria mongoli na women ministry na baromba gandrata in various areas na VPS chiko cha kabuna wana kanisa ya Millennium neje chake VPS this week tu abari ganiria abana bali bali chinka tigabaije kanisa manyara kwa baba kwera and at the end of the week na wakwe unga wabare ase chimbaratero cha Kristo monene tigabase. Asante sana Mulisi Mugire. Na inje noonga kali kanisa ya Millennium itukuria rero ingo nyara goteba iga eke twasomire lesson yeye te weta busauna amachi busaiwa amacha aenda gusa kurinde tyatuligelinga njino mwene nunde koko nyano mwene nule ira nasi nyasaye sa ukonyi. Amina, karibu sana Mulisi Juvenal Mugire. Mulisi Mwando bia mono muralia sinchili baka amo ni TV ya Getembe asima mbingia na nje nale wateganga litukulia leo nda sasime amona amkeni wa injilist bali wate crusade ali sema ya magina na nda sasime amone familia yane na onsi saba Kristo wasangete asima mbia leo litukulia lichenu abaniria maya Kerogo ikase ensema ya magena ne kwa ya mkeni wa injilisti bakwani bonse pe batebi tu abaira maiga mbia muna sana. Asante. Kwa njia yune kwa basani bumulisi yotuli sana. Iyo kirabara basani bumulisi yotuli jana basani bane. Chirene chikwa echeto. Yes. Ocha wale bara perform ga kwa rabara irega kabisa bao kwa kabisa. Era maya sana. Iwa ni wedenga bao mulisi murwani no bali. Otherwise Mungu awabariki. Yes. Gendon gelinga tigato develop bwa mate ama na Kristo. Kuruga una otokea yete gwekeya ya saa tu imukireri woro. Mungu awabariki. Bya mwenchi muri eli bona ati atonyoro gusaba sugukura amayero kireri listen kuri rumuru listen wa isabu nogenderete. Tonyoro gusaba lero tonyoro gusaba kuri Mulisi Omwando. tuibengia sinji wasaba tatanya sae motongiro nense pia mano nande bia mona sinji tukulia lero ande tukweli bia mona sinji lesini yeye wiki yotanya kwa tukuligelia kera tuachaka twaburi chingu chikurwa sole bia mona sinji watekeraniria aiga ase TV ya Getembe abakora imirimo pamoja n'ibintu nsariko n'abalisi abavuga batana sema bya bono abeke samuka wende wamente chinguru na kwa no literi ali bakwe milele nina katosoka kurwa twasobe milioni ya strasa sima mo 20 uli babora kana stole akwa mono mwikomo chino tra sonsi kera twasabira so Yesu Kristo irumutori ito. Amen. Asante sana, uyaona sana tongere kubwatirana nyasago sini. Mwanchu buliringa